Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn, Pilatô mŭt glaĭ amăng sang, brơi iâu Yêsu, hăng laĭ kơ Ñu: Ih pơtao ƀing Yuđa hă? Djơ̆ mơ̆? Yêsu laĭ glaĭ: Tơlơi anŭn ih laĭ mơ̆ng ih pô, ƀôdah hmâo pô pơkŏn laĭ brơi kơ ih ƀuh tơhơnal kơ Kâo? Pilatô laĭ glaĭ: Đah mơ̆ kâo anai ană Yuđa hă? Ană čar ih, tôm ƀing pô khua hơtuah jao ba ih kơ kâo. Tơlơi hơget ih ngă laih? Yêsu laĭ glaĭ: Čar kâo ƀu djơ̆ gah lŏn tơnah anai ôh. Tơdah čar kâo gah lŏn tơnah anai, ƀing tơhan kâo amra blah ngă yơh, ƀu brơi arăng jao ba kâo pơ kơ ƀing Yuđa ôh. Ƀiădah tŭ ta anai, sĭt čar kâo ƀu djơ̆ mơ̆ng anai ôh. Pilatô laĭ hăng Yêsu: Hơnŭn ih pơtao hă? Yêsu laĭ glaĭ: Ih pô laĭ kâo pơtao. Yua kơ tơlơi anai kâo tơkeng rai laih. Yua kơ tơlơi anai kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ yă, amĭ ama, adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Kristô Khua ƀing ta pơtao lŏn adai. Ta hmư̆ hră Adai. Pilatô ñu laĭ hăng Yêsu: Ih pơtao hă? Yêsu laĭ glaĭ: Ih pô laĭ kâo pơtao. Yua kơ tơlơi anai kâo tơkeng rai laih, yua kơ tơlơi anai kâo rai laih ƀơi lŏn tơnah, kiăng ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp kâo. Lơm ta mŭt đaŏ, ta čơkă bơñu amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amăng bruă bơñu, ta ča jâo pơklaih, kiăng kơ lơm mŭt amăng khul jơnum mơyang. Jing nanao tơkai tơngan drơi jăn pô Kristô, pô pơtao, pô hơtuah, hăng pô ba hiăp Adai, truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta bruă bơñu, ta jing ană Khua Yang Adai. Ta ča jâo pô Kristô, pô pơtao, pô hơtuah, hăng pô ba hiăp Adai. Kiăng ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt, hrup Yêsu Kristô Khua. Hrơi anai, ta tui Yêsu Khua. Ta ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt mơ̆? Yêsu Khua ñu laĭ: Hlơi pô dŏ gah tơlơi sĭt, ñu hmư̆ hiăp kâo. Rĭm hrơi Khua, rĭm hrơi ta pơđŏk hră Adai, ta hmư̆ mơ̆ Yêsu Khua ñu pơhiăp hăng ta? Ta hmư̆ ñu pơhiăp mơ̆? Ta hmư̆ ñu pơhiăp. ta ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Hrơi anai, khul jơnum mơyang ta tơl Kristô Khua ƀing ta pơtao lŏn adai. Ta čơkă Ñu pô pơtao lŏn adai. Ta čơkă Ñu pô pơtao ta mơ̆. Ta tui Ñu. Ta kiăng Ñu pơtao ta mơ̆. Lơm ta čơkă Ñu pơtao ta, ta ngă hơget Ñu kiăng ƀing ta ngă. Ñu kiăng ta ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Anŭn yơh. Kâo mĭn rĭm hrơi ană čơra ta ƀu hmâo hơget hơget ôh. Samơ̆ ta hmâo Yêsu Khua pô pơtao ƀing ta. Ta rơkâo Ñu git gai wai lăng brơi kơ ta, pơtô brơi kơ ta ngă hơget hiam Khua Yang Adai kiăng. Ngă gơ̆ng hơget Yêsu Khua Ñu kiăng ƀing ta ngă. Biă mă ta ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Tơm anŭn yơh, kâo rơkâo abih bang ƀing ta rĭm hrơi ta gih kơti anai ta pơdŏp hră pơdai. Ta iâu laĭ mơ̆ng hră pơdai. Ta rơkâo Yêsu Khua dŏ tơm ta. Ta rơkâo Yêsu Khua pơtao ƀing ta, git gai wai lăng brơi kơ ta. Gum ta ngă hơget hiam Ñu kiăng. Yua kơ Yêsu Kristô Khua ƀing ta. Yêsu Kristô Khua ƀing ta pơtao lŏn adai. Ta kơkuh kơ Ñu, ta bơni kơ Ñu, yua kơ Ñu khăp kơ ta. Ñu jing mơnuih mơnam ta. Ñu kiăng pơklaih ƀing ta. Bơni kơ abih bang.